tatkala sudah tua. Kalau sudah umur 50-an, 60-an, cara Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara golongan yang satu, nang kayak ini sikapnya. Niscaya kurang guring malam dan kada bagaul lagi. Kecuali gaulannya ulama-ulama aja. Bisa juga bergaul orang awam karena ada hajat. Arti hajat itu apabila ditahan mudarat. Itu definisinya hajat. Apabila ditahan mudarat, seperti orang yang ke WC, itu disebut qadhi hajat, mengabulkan hajat, qadha hajat. Apabila kada keluar kotorannya, lalu inya mudarat. Au daruratin, atau darurat terpaksa. Orang awam yang datang terpaksa menghadapi. Padahal bukan ulama orangnya. Wa idza khalaqahum, apabila sedang bergaul dengan orang awam karena ada hajat atau darurat lidzalik tadi. Karena adalah ia ahaduhum tadi ala hazarin, sangat waspada alal mukhalafat, menjaga jangan sampai mengakibatkan pergaulan itu akan perselisihan. Jadi kalau waktu didatangi oleh orang awam, sewaktu bertemu dengan orang awam itu nang dijaganya benar, jangan sampai pertemuan itu menghasilkan akan perselisihan paham. Sudah tentu kata-katanya dijaga, tingkah lakunya dijaga, supaya jangan sampai sesudah berpisah nantinya ada nang kada nyaman manita. Kemudian wa idza maridha ahaduhum, apabila ini bukan tua lagi anum kah, ahli sunnah wal jamaah. Wa idza maridha ini bahasa pulang, bukan hubungannya kepada nang kabiro tadi, bukan. Kan di sana wa idza kabiro ahdum udah selesai. Wa idza maridha ahli sunnah wal jamaah tatkala garing walam yaqudhu sahibuh, dan sahabatnya kada maelangi, kada mengunjungi, padahal inya garing udah ketahuan oleh sahabatnya kada mau menjangkiti maelangi karena sibuk dan sebagainya. Ro'a, niscaya ia meyakinkan, iqtaqada, meyakinkanlah si ahaduhum nang garing tadi, lahu bagi si sahib tadi, al-fadla, akan keistimewaan, akan kebaikan. Bidzalik bi'adamil out nang walam ya'ud, bidzalika bidzalika nang lam ya'ud. Jadi apabila orang Ahlus Sunnah wal Jamaah garing, kawannya kada maelangi, ujarnya nang garing, kawan kunang kada belang itu mempunyai sifat kehebatan. Inya kada mau mengganggu aku. Urang garing mahajatakan istirahat. Kalau dielangi terganggu. Nangka itu cara Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beda dengan orang nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau orang nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah tatkala garing kawal kada maelangi bamamai. Mamai ini garing apalagi sigar wajah
sigar kawal nang biasa beelang lalu kada meelangi. Nah, penentuan ahli sunnah wal jamaah menganggap bahwa hari itu adalah hari raya karena kada ada nang meelangi. Nah, lamun mintu pak garing sahabat pada meelangi lalu bememeh, itu sudah luar dari ahli sunnah wal jamaah. Apabila sigar biasa kawal datang meelangi, kawan kada beelang kada menjanguk lahat sigar demikian inya menganggap hari itu hari raya. Kada nang repot. Mbahnya kawal kada beelang, angkat telepon, kenapa nyawa kada beelang hendak? Apa salah hendak? Sombong banget nyawa kada beelang hendak. Ahlus sunnah wal jamaah bukan begitu. Ini supaya kita mengetahui jalan ahlus sunnah wal jamaah. Sebab sudah dibicarakan orang yang kada ahlus sunnah wal jamaah 72 golongannya. Tandanya dua. Pertama, memusuhi lawan ahli tauhid, ahli tasawuf. Yang kedua, marah terhadap ahli fikih. Jadi secara kesimpulan, apabila memusuhi ulama itu golongan 72 nang bakal masuk neraka. Sekarang nang satu ini apa-apa kerjaannya supaya kita bisa ngikutinya. Nah itu. Lalu sudah dibicarakan beberapa macam cara-cara nang satu supaya kita bisa ngikuti. Sampai hari ini caranya apabila sudah umur tua ampih begaul, kecuali gaulannya orang-orang alim saja. Nang kada alimnya baik-baik aja. Nah, bisa juga begaul sudah Tuhan lawan orang awam nang kada alim karena ada hajat, atau karena orang awamnya nang meelangi lawan inya jadi terpaksa. Dalam kan itu ia menjaga jangan sampai pandernya dan apa-apanya mengakibatkan kena perselisihan di luar ini. Kemudian apabila inya sigar aja lalu hari itu kada datang meelangi, apabila inya garing kada datang meelangi, ini garing ini kan tuha kayaknya anum kalagi garing kada datang meelangi, maka nang kada meelangi itu di dalam itikat hatinya itu orang baik. Itu orang baik. Nah ini supaya kita tahu nih. Jadi kita ikuti ini. Dirasa-rasa diri Tuhan sudah anu menyakal lagi. Namun sudah Tuhan, maka ini caranya petunjuknya. Jangan bergaul kecuali ulama aja nang digauli, nang lain pada ulama. Wassalam. Sudah cukup bergaul dengan orang awam sampai 50 tahun. Jadi apabila orang sudah tua meninggalkan pergaulan bermasyarakat, kita harus tahu memang begitu orang tua. Kalau kita nih kada tahu, bahagia. Orang banyak mahajatakan sidin, orang mahajatakan memerlukan sidin, kenapa sidin jadi belupuk. Nah, kitanya nang kada tahu, matinya awam mengarannya kita nih. Orang awam tuh katuju menyalahkan orang. Amun disalahkan hamuk, menyalahkan orang katuju, disalahkan orang hamuk. Itu orang awam. Al-awam kal awam, orang awam seperti binatang buas.
Kalau sahabat kantalnya, sahabat koribnya, waktu inya garing kada maelangi, ujarnya itu ngaranna sahabat. Nah, kalau orang awam, kenapa jangan ada maelangi unda? Maka unda garing perlu hiburan, ada nang maelangi. Ini kada nang maelangi, selongonan unda. Nah, itu lain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Artinya lain pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah, lain akhlak. Lain akhlaknya Ahlus Sunnah lain. Kemudian wa idza lam yajtami' bi ahadin fi yaumin addahu min al-a'yad. Ahlus Sunnah wal Jamaah nang dapat kita turun apabila di satu hari nang kadada seseorang mendatangi inya sendirian di rumah, kadada nang mengawan-ngawani lalu, kadada nang mengawan-ngawani lalu seharian itu, maka Ahlus Sunnah wal Jamaah menganggap bahwa hari itu adalah disebut hari raya. Jadi apabila repot hari nang kadada orang dagang tah repotnya itu lalu keluar rumah mencari kawan atau mengiau kawan datang ke rumah, kawan ini hendak ngomong lain, itu sudah lain. Ini tulisannya dari kitabnya ini kitab. Lamun perasaan kita, pikiran kita macam-macam. Ini kitabnya. Kitab itu kada bataan salah lagi. Wa kana ba'duhum yakhruju ila al-jibali wal awdiyati yata'abbadu fiha lailan wa nahara. Ada sebahagian Ahlus Sunnah pekerjaannya, mereka itu keluar ke gunung. Ada lagi yang menuju jurang. Ba'apa di gunung, ba'apa di jurang, beribadat kepada Allah di gunung itu, di jurang itu. Apabila beribadatnya isok samarian apa? Lailan wa nahara, siang malam di gunung, siang malam di apa? Di jurang. Wa ba'duhum lailan wa yusbihu fi darihi kabaitin fiha. Ahlus Sunnah wal Jamaah lagi ada sebahagian dari mereka itu nang datang ke gunung, datang ke jurang waktu malam. Subuh ada di rumah pulang. Seperti orang nang bamalam di rumah. Padahal kadang semalaman itu di jurang, semalaman itu di padang. Nah tadi ibadat, kalau tadi di jurang, di padang itu ibadat. Ibadatnya ini ada ibadat yang dilihat, ada ibadat yang kawal pada tahu. Sama-sama di padang malam, semalaman di Baisa tulak ke padang lawan kawan. Nang kawan ini misalnya mau unjun malam, nang seikung ini misalnya mencari burung. Ada orang nang Ahlus Sunnah Jamaah ini umpat pada jebak kawan di situ. Inya ibadat di sana. Oh kada terlihat tasbih aja. Ibadat bukan di tasbih aja. Kada dalam bawa Quran, ibadat bukan Quran aja. Bisa ibadat musyahadah, bisa muraqabah, bisa tafakkur. Jadi beda. Orang Ahlus Sunnah Jamaah itu semuanya alim dulu. Sesudah alim lalu beramal. Amalannya ini diatur oleh nang memimpin. Kalau nang memimpin menyuruh siahat, ya nang tadi berjalan ke gunung, berjalan ke hutan, berjalan ke padang. Gawiannya ini ibadahnya ibadah batin, ada ibadah zahir, ada ibadah batin dan zahir. Semua itu adalah ada gurunya yang memimpin. Jadi kalau sudah orang bisi guru, nang lain kada boleh buat campur lagi. Jadi kita apabila misalnya di rumah aja beribadat, ada orang lain
di gunung, nang saikungnya pulang ada di gunung, di hutan. Nah kita jangan mikir, memang gurunya menyuruh inya ke gunung. Nang sikungnya kan gurunya menyuruh ke hutan. Ujar kita karena husnudzon dan berdasarkan ada ilmu. Sebab tiap manusia itu ada guru, gurunya nang menyuruh begitu begini. Maka itu zon kita, baik sangkanya kita nangka itu. Jangan kita mencampuri orang yang di gunung, biarlah itu gurunya menyuruh di gunung, orang yang di hutan gurunya nyuruh di hutan. Apa yang mikirin orang? Orang sudah ada sembilan bisi dokter, masing-masing dokternya menyuruh nyawa op namanya di hutan, nyawa op namanya di gunung, nyawa op namanya di dalam kamar. Itu gurunya menyuruh nyawa op nama di rumah sakit. Wa ba'duhum naharan wa ya'ti ahlahu lailan. Ada lagi yang disuruh gurunya sesudah alim, disuruh gurunya beribadat di gunung atau di jurang, siang aja jar guru. Siang nyawa. Jadi apabila maghrib harus ada di rumah. Wa ya'ti ahlahu lailan. Apabila datang malam, anaknya guringan sudah. Kan siang tadi subuh sudah hilang pada rumah, menuju gunung atau menuju jurang. Malam hanya datang ke rumah, anak guringan sudah. Fala ya'rifuhu auladuhu. Maka sebab itu anak-anaknya kada kenal siapa abahku. Sebab ini waktu tulak ke gunung anak masih guring, waktu datangnya anak sudah guring. Jadi sampai anak itu kada tahu siapa abah ulun. Tapi lihat akhirnya kena. Sesudah beliau meninggal dunia, anak beliau tadi nang kada digaduhi beliau, bahkan kada tergaduhi anak kalau ngarannya kan. Lihat anaknya kena. Pabilanya alim anaknya menjadi orang yang saleh wasil, artinya masuk suluk lalu wasil kepada Allah sampai kepada Allah. Apabila anak itu kada alim karena abahnya tadi beribadah dipimpin gurunya, ada nang malam ada nang siang, ini anaknya ini majidub. Manusia apabila kada alim langsung beribadat, kuat ibadatnya, itu namanya majidub. Nah itu. Adapun manusia yang alim lalu beribadat dipimpin gurunya, namanya saleh. Apabila saleh ini berhak untuk membawa orang lain berjalan menuju ma'rifat, kawa jadi guru. Apabila majidub untuk inya sendiri, kada boleh orang lain mengikuti. Nya jalan inya aja selongonan yang lain kada boleh mengumpati. Sepurang majuzub itu ditarik langsung tak sampai ke hadirat Allah. Inya kada tahu cara perjalanan, kada tahu makom kada tahu, hal mahal kada tahu, adwa kada tahu untuk dirinya sendiri. Dan seperti makomnya orang itu nabi. Kalau orang nang saleh lalu dipimpin gurunya sampai ke Allah, kemudian boleh pulang ke finish ke asalnya. Apakah anu ke secara ke asal lalu membawa orang lain, inya tahu di jalan ini di sini caranya bertunduk, di sini kayak ini, di sini tahu di jalan membawa jamaah nih kawanya untuk menghadap Allah Taala nih kawa. Karena tahu di perjalanan tadi. Ini makamnya seperti Rasul. Karena Rasul itu untuk dirinya dan orang lain. Kalau Nabi hanya untuk dirinya. Jadi bedanya antara Rasul dengan Nabi itu di situ. Kalau kada kawa membawa orang, ngarannya seperti Nabi.
Ya tah. Nah kalau kawa membawa orang itu ngarannya rasul. Nah, itu. Akur jakah guru-guruan beratan. Akur jakah. Kalau nabi itu turun wahyu untuk diri sendiri, kada disuruh menyampaikan ke lain. Bujur kan? Kalau rasul untuk dirinya dan untuk orang lain. Bujur kan? Nang kaya itu juga umat-umatnya ini. Ada umatnya nang disuruh membawa orang lain. Nah itu seperti rasul. Itu nang salik tadi. Salik lalu wasiat. Ada nang gasannya aja kada kawa orang lain menuruti dan kada boleh membawa orang. Ada. Ini orang nang seperti hanya model nabi aja pangkatnya. Nah itu. Jadi ini harus tahu kita bagian-bagian. Kalau ini aja kada pembawaan masuk surga, memang ini kada kawa pembawaan. Ini harus tahu bagian-bagian orang ini. Nah, itu. Orang awam ini kadang kada tahu tapi pang jadi saraba ngarannya gini orang awam kasihan balik maras. Nah si awam ini nang irhamu man fil ardi. Marasi orang yang sedang di dalam bumi. Ini orang di dalam buminya kasihan. Kada tahu siapa yang di atas bumi ini, siapa yang di atas langit, orang kada tahu, orang awam. Ini yang mesti disayangi, dimapak supaya ini jangan berbahaya, jangan ketulahan dan sebagainya. Wa ma'a dzalika yuwajibu 'ala al-jumu'ati wal jama'ati awwal al-waqti illa li-'udhrin syar'iyyin. Nang perlu dicoret ditandai illa li'udhrin syar'iyyin itu di bawahnya dicoret mengenai menunjukkan penting. Walaupun wa ma'a dzalika itu ta'abbud al-madhkur beserta ibadat-ibadat nang di atas nang tersebut tadi, tetap aja orangnya mengakali atas sembahyang Jumat. Kalau pang nang di gunung tadi, lawan nang di jurang tadi meninggalkan masjid hari Jumat kada. Waktu Jumat turun dinya ke masjid. Wal jamaati ada jamaah umpat. Malah awalal waktu di awalnya membacakan Fatihahnya ya bahasa kita. Tapi illa li'udhrin syar'i, kecuali uzur yang dipandang syariat. Nah kalau uzur syariat, inya boleh meninggalkan Jumat dan boleh meninggalkan jamaah. Tapi kalau uzurnya bukan syar'i, itu kada boleh. Alaikum bil jamaah. Alaikum itu bil jamaah. Lazimi olehmu berjamaah. Tapi karena uzur syar'i, maka inya diperbolehkan meninggalkan Jumat dan jamaah. Jadi kalau orang itu alim sebagai tanda mutlak kada kawadi simpang-simpang akan lagi tanda ahlussunnah jamaah itu alim. Lalu orang alim itu kada sembahyang Jumat, jangan kita buruk sangka, apalagi kita mengumpat. Ini kita akan menghadapi pemilu. Sebelum pemilu kita menghadapi kampanye. Sebelum kampanye menghadapi calon-calon yang disebut caleg. Jadi nang kita jaga ini terutama orang-orang majelis kita ini yang dijaga, yaitu perhatikan ayat Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhi fataraktumuhu. Hai orang yang beriman, jauhkan diri kamu daripada sangka-sangka, karena banyak sangka itu yang menjadikan dosa. Akibat daripada sangka-sangka timbul tajassus,
timbul mencari-cari keaiban orang. Dari mencari keaiban orang, naik lagi prosesnya ke atas, mengupat. Jadi setiap orang yang mengupat seseorang, itu asalnya inya itu mengetahui aibnya orang itu. Orang yang mengetahui aib orang itu asalnya inya itu buruk sangka. Jadi kita supaya kita jaga ini, jangan ada buruk sangka lawan orang. Karena apabila buruk sangka, lalu aja mencari-cari aib orang yang kita sangka buruk itu, mencari kesalahan orang. Kalau sudah kita buruk sangka lawan orang, kesalahan orang itu kita cari-cari. Di mana kesalahannya tuh, di mana kesalahan? Kadang ada sekali melihat kebaikan orang, kadang ada kesalahan orang aja yang dicari. Siang malam pekerjaan juga mencari kesalahan orang. Apabila dapatnya kesalahan orang itu, yakin orang itu sudah salah, lalu dikupat-kupatnya, lalu diwantar-wantarkannya. Apabila sudah mengupat, apa ujar Tuhan? Apakah senang seseorang kamu memakan saudara kandungnya nang sudah menjadi mayat? Ayo. Coba kita berpikir, ini dan sanak mati buruk, lalu kita makan dagingnya. Kalau orang masih akalnya waras, maulah memakan daging buruk. Jangankan daging kawal, daging biasa aja tapi buruk kada hendak memakan. Jangankan buruk, dagingnya karas saja sudah kada memakan. Anu aja layak aja padahal masak tapi layak. Dagingnya daging kambing lagi, sudah besumbale lagi, sudah kada mau. Apalagi dang sanak sorong mati buruk dimakan, tentunya kada mau. Kalau akalnya waras. Nah, sedangkan mengupat ini lebih keji daripada memakan daging dan sanak yang sudah mati tadi. Berarti orang yang mengupat orang itu utaknya kadang waras lagi. Jadi kalau kita dudukkan di rumah kah, di tanah kah, lalu di situ ada orang yang mengupat orang, nah kita yakin sudah nang menyambat ini. Nang menyambat dia kada waras otak ini, kada waras. Ini memakan bangkai makan bangkai. Mbah di mapa lantaran kada bisi makanan. Nang jadi bangkai dimakan kalau kada bisi makanan. Kalau kita pernah duduk sekali di majelis nang di situ mengupat orang seumuran kada bisa bermimpi mendapat Nabi, itu balasannya. Apabila kada bermimpi Nabi sekali-kali di dunia, dikhawatirkan di akhirat kada pinandulun Nabi. Mun kada pinandulun Nabi lima panak maraki. Itu nang jadi perlu benar bermimpi lawan Nabi di waktu guring sekali barang seumur itu. Tapi tertutup pintu bermimpi lawan Nabi disebabkan pertama memusuhi ulama. Satu. Nang kedua, hadir di majelis ghibah. Macam apa mendudukan lawan bini itu nah berdua. Nang bini ini batang saruan badatang saruan lalu menguya-nguya orang yang dilihatnya di saruan tadi. Nah ini bahayanya musuh bini yang mengupat orang, maka bini sorong yang mengupat orang gara-gara saruan tadi melihat macam-macam di situ. Babar kalau mah nang kada nyaman. Atau anak kita ketujuh berjalanan macam-macam nang dilihatnya di tanah, datang ke rumah naik mahabharatan nang macam-macam di tanah tadi, jatuhnya mengupat orang macam apa kita.
nang mangupatnya anak seorang jiwa, nang mangupat bini seorang jiwa. Tinggal lagi kita ini mengasihi lawan bini dan anak ini macam apa supaya ampih mangupat. Ditangati jangan lagi nyawa di tanah kada mau, jangan lagi nyawa pas keluar pada rumah pada hakon. Gawiannya nih katuju membawa berita dan macam-macam. Akhirnya kita nih nang seumuran umur 60 sudah kada pernah bermimpi berdebat Rasulullah. Itu hanya mendengar orang nang mengupat, lamun kitanya pernah mengupat orang siang malam. Jadi kalau ada orang yang kada sembahyang Jumat orangnya alim, atau kada sembahyang berjamaah orangnya alim, jangan kita buruk sangka. Apabila buruk sangka, lalu aja kita mencari di mana kesalahan orang alim ini. Apabila dapatnya kesalahannya, lalu dibacanya, lalu dikupatnya. Ujian lain apa mengupat sidin alim dasar bujur juga nang bujur itu nang ngaran mengupat lamunnya kada ada itu ngarannya mamitnah. Jadi apabila orang kada sembahyang Jumat boleh jadi orang tuh uzur syar'i. Ujar kita apa ada salahnya, apa beratnya kita baik sangka lawan orang itu apa beratnya. Sebagai keringkasan, apabila baik sangka mesti kita memuji lawan orang itu. Apabila buruk sangka mesti kita menghina lawan orang itu. Itu aja tasbih. Jadi apabila pian kita menghina orang berarti pian buruk sangka lawan orang itu. Apabila pian memuji lawan orang berarti pian baik sangka. Maka apabila menghina orang tandanya matinya kada beriman. Apabila memuji lawan orang tandanya matinya beriman. Itu aja. Sebab suudzon tandanya suul khatimah, husnudzon tandanya husnul khatimah. Wa ba'duhum yaqra'una harahu fi at-tadris wal ifta'i wa yastaghriqu awqati fi inabtin nas waqtan fa waqtan. Ada lagi pekerjaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini semua gurunya yang menyuruh ini menghabiskan seharian fit tadris melajari orang ilmu agama wal ifta dan duduk di kantor menjadi mufti wa yastaghriqu awqati fi naf'in nas waqtan fa waqtan dan habis waktunya untuk menolongi akan manusia waktu ke waktu. Ada anak ini Ahlus Sunnah wal Jamaah gurunya juga nang menyuruh nang ini. Jadi ujar nang di dalam kamar tadi ya lah itu gurunya tak menyuruh inya mengajar siang malam mengajar. Ujar nang mengajar siang malam itu gurunya menyuruh inya di dalam kamar bakal baca. Jadi masing-masing sama-sama mengetahui sebab dasarnya sama alim dulu. Munya kada alim bahagian itu mau yuhakan unda dalam kamarnya nyaman ya dalam kamar beribadat serongonan bahalwat unda maka amna di masyarakat nah repot pahadangi macam-macam masalah. Ujar si mukti pulang nyaman aja mengajar belajar unda maka masalah anu unda hadapi lah orang nang tangkar laki bini itu ini macam-macam. Jangan itu jangan nang jadi mukti sudah guru menentukan seorang jadi mukti nang seorang mengajar guru menyuruh mengajar nang bahalwat guru menyuruh bahalwat samunya itu pekerjaan sunnah aja dan penanggung jawabnya gurunya dunia akhirat gurunya tanggung jawab. Jangan mencampuri murid orang
Wa idza waqa'at muskilatun tatabba'a kalamal ulama fiha. Kalau orang jadi mufti, ada terjadi masalah yang sangat muskil, selalu tuan mufti ini mencari-cari pendapat ulama di dalam si muskilah tadi. Wastaqsa amrha, dan inya menghabiskan masalah itu sampai tuntas, hatta yuqiha supaya inya kawa memutus hukum ini sebagaimana mestinya, wa ya'rifaha, dan mengetahuinya. Fa in syakka fiha, apabila inya masih ragu-ragu lagi tuan mufti ini di dalam muskilah tadi, tawaqqafa, tidak berani an ifta, memberikan fatwa, man aftahu, an ifta'i man aftahu, wa'tarafa birruju' ilal haq, dan inya menyatakan dirinya, kita tunggu sampai ada kenyataan kebenaran, selama ini aku belum dapat yang benar lagi. Nah, kayak itu si mufti tadi. Kemudian lagi, wa kana lahum i'tina'un tamun, semua ahlus sunnah wal jamaah memperhatikan dengan penuh bi kutubil Imamil Ghazali, semua karangan Imam Ghazali. Ini ahlus sunnah jamaah. Lalu ada pertanyaan macam apa? Di Makkah, di Madinah aja karangan Imam Ghazali itu di stop, ya kan? Nah, jangan ada lagi pertanyaan, udah jelas tandanya ahlus sunnah wal jamaah memperhatikan karangan Imam Ghazali. Apabila ada senang dengan karangan Imam Ghazali, itu luar daripada ahlus sunnah wal jamaah, jelas saja. La siyamal ihya, teristimewa kitab Ihya Ulumuddin. Ini tanda khos ahli sunnah wal jamaah. Sampai Habib bangsa Al-Idrus nang Bahari itu berucap, jangan ikam baulah rumah atau menyewa rumah di satu kampung nang di situ kada dibaca kitab Ihya. Kampungnya misalnya makmur, kampungnya lingkungannya bersih, dokternya cukup, bacari nyaman, serba cukup di sana, makmur kali Pak. Tapi kada dibaca Ihya di kampung situ, ada usaha kita bangun rumah di situ, ada usaha menyewa di situ biar murah. Paskan orang ahlus sunnah wal jamaah. Wal basita wal wajiza wal wasita wal wajiza wal khulasata, dan teristimewa lagi kitab yang bernama basit, wasit, wajiz, khulasah. Semua ini adalah susunan Imam Ghazali. Kalau Ihya tadi mulai tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Kalau basit, wajiz, wasit, khulasah khusus mengenai fikih. Lamun kita nela bunyinya ahlus sunnah jamaah, tuan guru pulang alim, kitab Ihya kada bisi, basit kada bisi, wasit kada bisi, wajiz kada bisi, khulasah hanya mendengar ngarannya. Padahal kita sudah termasuk guru Tuhan, tahu-tahu kita di diri kita. Ada pang bisi jaraku Ihya, ada pang basit, ada pang wasit, ada pang wajiz, ada pang khulasah. Tapi ampun arwah kai, baik kamu adalah membuka-buka. Kadang buka aku karena aku ini buta huruf.
Nah di sini kita harus tahu diri kita itu. Diri kita yang sebenarnya nih, kita supaya mengenal diri kita yang sebenarnya nih apa. Kita ini alim kah, bungul kah? Ahlus sunnah kah, kada kah? Wa kana lahum i'tina'un tamam bil hadits. Dan Ahlussunnah wal Jamaah itu memperhatikan dengan sempurna semua kitab hadis. Ini kitab Bukhari-nya aja kada bisi. Muslim kada bisi, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah kada bisi, Abi Daud kada bisi. Lamun wasit kah saben malam kang melihat wasit sepak bola, basit sejarah ada aja sih yang malam di rumah anaknya pang basit ngaran, kulasah ada aja jarang minantu pang ngarannya Siti Kulasah. Ya kita ini masya Allah sudah tahu. Aku alhamdulillah kada tahu 4 golongan 72. Aku 4 golongan nang satu. Nang satu itu pekerjaannya ini apa seorang apa? Jadi kita ini ngarannya golongan 72 kada, golongan nang satu kada juga, golongan apa ngarannya kita ini? Lantaran kada tahu. Hadis sangat dipentingkan. Wabah itu dan hukum. Ahlus sunnah banyak kayak ini. Jadi kalau kitab telah fikih, tauhid, tasawuf, nang mangarangnya Ahlus sunnah itu kada keluar daripada Quran dan hadis. Sebab kurangnya ahli Quran, ahli hadis minto. Matinya pang kalau anak belajar sifat 20, periksa kitabnya dulu, ahli sunnah kakadaka. Kalau anak belajar tasawuf ilmu kebatinan, periksa dulu kitabnya, ahli sunnah kakadaka. Kalau hendak fikih, belajar fikih, hadang fikihnya nih ahli sunnah kakadaka. Sebab kada gampang 72, nang kada ada sunnahnya 72. Matinya pang guru kita di bidang tauhid dua ikung, ya kan? Pertama Abul Hasan Asy'ari, yang kedua Abu Mansur Maturidi. Perbedaan yang dua ini ada tak? Ada tak? Itu nang tahu guru kita. Apa perbedaan antara Maturidi dengan apa Asy'ari? Tahu sih itu kan? Ada aja Maturidi jar ano orang pengaron, Asy'ari itu orang Pasiangan, muha babanaran. Itu Su Maturidi lawan Su Asy'ari niko. Gitu orang Abu Mansur Maturidi, Abul Hasan Asy'ari bontongnya. Ada bedanya itu nang dua tuh ada perbedaan pendapat, tapi bujur keduanya lain daripada itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bicara mengenal Allah, bicara ma'rifat kepada Allah. Jangan sembarangan belajar ma'rifat. Cari nang bujur-bujur Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi kalau orang itu memang Abu Mansur Maturidi atau Abul Hasan Asy'ari, bisa kita ikuti. Satu. Bicara pulang fikih, yaitu Nawawi Rafi'i. Nawawi Rafi'i. Imam Nawawi, Imam Rafi'i, kan Nawawi Rafi'i belum tiga rumah pulang kan? Kalau tasawuf, Imam Junaidil Baghdadi. Nang waktu hendak pembacaan kitab kita kirimin apa? Kita kirimi
tahlilan tadi oleh Guru Masdar tadi, ada Imam Junaidil Baghdadi tadi, mudahan sampai kayak lah tahlilan kian berataan tadi. Kemudian pulang Fatihah sebelum baca kitab ini tadi ada, mudah-mudahan itu Hasan al-Basri itu Sayyidul Tabi'in, kada gampang. Junaidil Baghdadi, Masya Allah, luar biasa. Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani, yaitu Imam Jamil Aulia, artinya Sultan Jamil Aulia, kada gampang. Sultan Jamil Aulia, Sultan Aulia itu Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Kemudian Khalifah Sidin, yaitu Syekh Saman Madani. Kemudian Khalifah Syekh Saman yang dekat kita sini adalah itu Syekh Abdul Muhammad Al-Syad Al-Banjari. Kemudian Khalifah Syekh Hasan Banjari, udah beliau meninggal beberapa tahun, lalu keluar pulang yaitu Muhammad Kashful Anwar bin Ismail Al-Banjari. Jadi muridnya Kashful Anwar 99% di Kalimantan ini timbul daripada Syekh Kashful Anwar tadi, ujar Guru Saman Jalil. Sidin kan dulu mengetahui itu daripada keramatnya Guru Kashful Anwar. ولما رأى المتأخرون في زمانهم ما أنذر به صلى الله عليه وآله وسلم من علامات وآيات ما كانت تقع فيما مضى. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan manakala sudah melihat dengan nyata ahli-ahli sunnah nang tadabbi di masa-masa mereka yang akhir ini akan alamat-alamat dan tanda-tanda yang sudah diberikan ancaman oleh Rasulullah SAW sudah terjadi. Apa yang terjadi di akhir zaman yang dilihat oleh ahli sunnah jamaah, kata ta'allumi di ghairil amal. Banyak orang menuntut ilmu tapi ketinggalan wiridannya. Nuntut ilmu malam siang, tapi Quran kada baca, dalail kada baca, istighfar kada baca, doa kada baca. Pokoknya nang dipentingkan wiridan ketinggalan. Kalau orang menuntut ilmunya Masya Allah, tapi amalannya, wiridannya, ibadahnya ketinggalan. Sebagai contoh, ini contoh aja. Kalau waktu membaca kitab, orangnya 10.000. Tapi kalau waktu hendak membaca mauludnya, buliknya separuh. Jadi wiridannya ketinggalan. Waktu menuntut ilmunya umpat, waktu beribadatnya kada umpat. Ini sudah terjadi di akhir zaman. Itu contoh benar aja, bukan mengumpat, bukan. Nah itu. Nang kedua, wa tafaqquhi lid dunya. Sesudah alim digunakan ilmunya untuk mencapai dunia, yaitu jadi pejabat, lalu maunting sebulan dapat sekian gaji. Itu nang alimnya. Nang alimnya mencari pangkat supaya dapat gaji dan apa namanya itu pensiunan, nang alimnya. Nang menuntut ilmunya belum alim, tertinggal wiridan. Sudah terjadi nang dua ini. Kemudian
nang sudah alim lalu mencari duit lalu sugih wasyuhi lil almuta, lalu nang sugih-sugihnya pulang masing-masingnya kada memperhatikan sarana ibadah seperti masjid langgar, nang sugih-sugihnya itu kada memperhatikan duitnya itu kada digunakan untuk rumahnya Allah, padahal ini berduit. Wal hawal muttaba, nang awam-awamnya pulang kurang awamnya, nang kada alimnya mengikuti kehendak nafsunya, kada mau menurut arahan guru-gurunya, merasa dirinya lebih baik. Nang ini rasa bagus, ini rasa pas, nang ini rasa kena, ini rasa kada luput, padahal awam, derajatnya awam. Sudah terjadi nang ini. Wa wallal amra ghairu ahli, dan nang memegang perkara urusan negara bukan lagi orang nang ahlinya. Itu. Karena kada ahli jadi DPR, padahal kada ahlinya, lalu kada memperbaiki setra jalanan, kada mengurus lagi sampah menyampah nang saling banyakan, kada mengurus lagi masalah kesehatan. Kampung itu pemilihan hendak sehat terserah. Kalau pemerintah mengatur, rumah sakit inilah kasih, ini zaman nyamuk, anu berdarah demam, lalu pemerintah nang menyuruh, nang menyemprot itu nah, semprot, solokan pemerintah nang menggawi membersihi supaya jangan ada samuk beranak di situ. Tapi kalau sudah ada ahlinya, asal dapat gaji sebulan sekian, biar kayak apa seterat bekam apa solokan bekam apa anu nyak demam berdarah bekam apa sampai ke rumah sakitnya, umpamanya nih sampai rumah sakitnya banyu pun kada cukup, umpama obat-obatan yang mestinya di rumah sakit itu komplit kada komplit. Basalanglah hadami ke Surabaya, dokter-dokter yang spesialis menjatakan Surabaya, padahal hukumnya itu tiap rumah sakit perlu kipayah mesti ada satu dokter yang ahli paru-paru satu, ahli jantung satu, ahli darah tinggi satu, ahli kencing bergula satu. Itu perlu kipayah itu, kalau tidak samarta puraan berdosa, tahu enggak? Tiap-tiap kecamatan harus satu ada yang hafal Quran, kalau tidak berdosa sama Quran. Tapi kalau sudah memegang pemerintahan ini bukan ahlinya, buktinya kada ahlinya, tambah kacau dan tambah berantakan, rakyat tambah susah karena memegang kada ahli. Dokter Rajab yang pabila kada ahlinya, ya Allah, pabila kada ahlinya mbah diperiksa sudah kreatinin tinggi, bun tinggi, cuci darah langsung enak aja. Kalau nang ahlinya enggak pak, belum masanya lagi pak cuci darah, bapak diet aja, jangan makan ini, jangan minum ini, jangan ini yang tidak boleh diminum pak, ini yang tidak boleh dimakan, ini aja, nggak usah obat-obatan, nggak usah. Itu dokter nang ahlinya nang kayak itu. Sesudah diperiksa dengan alat nang bujur-bujur mengetahui bahwa kreatininnya bunnya itu adalah memang tinggi. Menentukan ini alatnya ini harus bagus, dan nang bagawi di situ ahlinya pulang di laboratorium ini nang memeriksa darah itu tadi. Kalau nang di laboratoriumnya ini kurang nang bagawi kada ahli, pegawai anyar karena murah gajinya, mbak itu pulang nang mencampur darah ini pulang nang cari yang murah obatnya, hasilnya kada bujur. Alatnya pulang rusak juga, alat bekas,
Lalu hasil laboratorium ini kreatinin sekian, bun sekian naik 200. Kreatininnya umpamanya 25, padahal sebenarnya kreatininnya 2 aja. Bunnya kreatinin yang sebenarnya 70 aja umpama. Ini harus nang memegang nang ahlinya. Ulun ini disuruh oleh guru bawa obat, dan di samping bawa obat jadi intelijen. Jadi mengetahui, di laboratorium adakah ini, di dokter adakah ini, di perawat adakah ini, urusan makanannya kayak ini. Oleh sebab itu disuruh mulai di Banjarmasin sampai ke pengarangnya itu ke Surabaya, sampai ke Jakarta, sampai ke Singapura, akhirnya babulek kadatu jaleha. Sebab keadaan nang di daerah ulun, datu daerah ulun belum tahu lagi nang kenapa keadaannya. Sebab ini daerah kita di sini. Alhamdulillah bupati kita lawan direktur kita mengerti sudah masalah fardu kifayah. Jadi mulai sudah dibuka jalan untuk melaksanakan fardu kifayah. Nah, jadi dokter nang ahli terutama di bidang cuci darah sudah didatangkan kerjasama dengan Surabaya. Jadi bergilir dokter Surabaya yang bujur ahli di bidang cuci darah didatangkan ada 2 orang bergilir. Seminggu di sini menetap, siang malam seminggu di sini. Boleh datang pulang sekong, seminggu pulang, balik pulang tadi datang bergilir. Perawatnya minta juga. Nah, seminggu ini boleh datang pulang seminggu minta, alhamdulillah. Ini sebagai nang ini datang ini menjadi guru mendidik di sini. Nah, mendidik, alhamdulillah saudara. Usahanya bupati lawan direktur nang ada di sini. Alhamdulillah Tuhan mengabulkan. Jadi sudah kada taksir lagi kalau cuci darah, kada taksir lagi. Selain daripada itu pulang, masing-masing daerah dikabari oleh bupati siapa daerah, misalnya daerah mana umpamanya itu ada orang cuci darah di Matapura, itu daerah membantu subsidi ngarannya, bukan sop ayam, subsidi. Jadi dikenakan bayaran nang kawa bayar, dikenakan bayaran murah aja ya. Lamun pada salah pandangan bunyi 200 ke 300 ke sekali cuci. Nih bandingkan pian asalnya 900. Wah ini 300 atau 200 saja bandingkan. Nah ini ngarannya ini kemanusiaan. Nih, timbul daripada sosial, timbul daripada keadilan, timbul daripada ketuhanan yang Maha Esa, yang bersifat kasih sayang. Nah, jadi ini bukan pandarnya aja, P4 itu memang pelaksanaannya. Kalau Martapura asli bang MA, Martapura asli MA Marbase. Yang penting penampilan. Ingat kalau dia nang lenyak kena setum. Orang Martapura ini bungul-bungul biar ada kasihan orang Martapura ini bawa obat don dokter. Orangnya biasanya nak mencari obat kuat. Ini pahabisan nah kita baca nih pahabisan ada pukul 5 di waktu dah. Orang Martapura kasihan aja orang Martapura ini bungul. Hendak bawa obat kuat nih. Jadi ujar dokter ada artinya resep nah ambil. Lalu itulah ke nang penjual obat di apotek nih. Kalinya ada situ Viagra 3 biji, ujarnya apotek 3 bijiannya Viagra obat kuat. Orang Martapura ini ngaran bungul kasihan aja. Sekiranya nyaman artinya ya obat mendengar kabar obatnya pahit. Lalu anak dicampur lawan makanan menukar Indomie. Dengarkanlah jangan ketawa dulu. Limbah Indomie ditukarnya dibuatnya di dalam panci dibuatnya banyak. Viagra tadi dibuatnya ketiga-tiganya ke dalam wadahnya tadi. Sekalinya tatupupnya itu tatupup minnya melacak
acung jauh kenapa minya nang cagak samunyaan itu cagak mahabah ke langit cagak sekali dijabret harus pada kawat gantangan Viagra 3 nyata mana kalau dustanya esah itu cuma rami sahihnya di situ artinya bungol kadang-kadang ahlinya itu sahihnya habis kada kapan mami lagi karas minyak apa cagak ke atas paham aja pintu sindiran bener aja bungol tak ada mau itu. Nah ini gara-gara nih jadi ta'allum li ghairil amal minat thalabah tafaqquh lid dunya minal ulama syuhhil muta' minal aghniya hawal muttaba' minal awam wallal amra minal ulad wa dhahara al-fuhshu min kulli jahilin ala qadri jahli dan sudah berteburan buruk sangka kupat mangupat iri dengki dari orang-orang jahil bahamburan sudah buruk sangka kupat mangupat iri bahiri bahamburan karena jahil menggiring kejahilannya apabila jahilnya 100% buruk sangkanya 100%. Jadi fuhsyun itu kadhanni su'i wal ghibati wal hasad itu harus ada di bawahnya catatan min kulli jahil timbul daripada orang jahil ala qadri jahli menurut kejahilannya wa gharidalik dari kalam silah mimma waradat bil ahadits daripada 6 hadis itu banyak menunjukkan. Nah jawabnya walang marah tatkala ahlus sunnah wal jamaah di akhir zaman melihat terjadi nang ini nang menuntut ilmunya kada umpat beribadah nang alimnya bapangkat nang sugihnya engken nang awamnya merasa hebat terus, merasa benar terus, padahal bahapal. Nang pegawainya pulang tadina, artinya ada ahli di bidang pangkatnya masing-masing, seperti dokter ada ahlinya, macam-macam itu tadina. Perawat ada ahlinya, apa semuanya. Dan pulang kurang nang banyak nang jahil ini menurut kejahilannya buruk sangka, mengupat, iri dengki, macam-macam tomak loba salah habis tarahul ifta'a wa tadrisa wa ta'lifa. Ahlus sunnah wal jamaah mengambil sikap mereka tidak lagi menjadi mufti, tidak lagi menjadi guru, dan tidak lagi menjadi pengarang kitab. Stop aja. Tutup majelis. Wa aqbalu ala khassati anfusihim. Mereka masuk kamar, tutup, mengurus diri sendiri aja lagi. Nah itulah tindakan ahlus sunnah di akhir zaman. Wara'au anna dzalik huwal aham. Mereka itu yakin bahwa pekerjaan Iqbal ini yang paling penting di zaman akhir ini. Anna dzalikal Iqbal huwal aham wa huwa Iqbal fil haqiqati ishtighalun bil ma'na. Menghadap diri sendiri aja kada menggaduhi orang lain lagi, itu namanya bembang dengan isi yang sebenarnya. Al-mu'abbari anhu bidirayah, yang disebut dirayah khairun minar riwayah. Wa huwa si makna tadi, wa huwa makna tadi afdalu minal mabna ini alladhi yuqalu lahu ar-riwayah. Karena dirayah lebih afdal dari riwayah. Mengurus diri sendiri lebih afdal dari mengurus orang banyak. Ibda' binafsik thumma man ta'ul.
alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum. Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala ulun sarumahan inina banyak-banyak minta doa akan lawan pian, mudahan ulun sarumahan diampuni oleh Allah segala dosa dan diselamatkan Allah dunia akhirat. Dan kepada pian berataan ulun sarumahan meminta ampun, meminta maaf, minta halal, minta ridha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah wa ila hadratin nabi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'at ta'at. Allahumma ya muhawwil al-hawli wal ahwal hawwil ahwalana wal muslimin ila ahsani hal. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansurhum ala man adahum ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ilahana tub alaina taubatan nasuha. Ilahana tub alaina taubatan nasuha. Ilahana tub alaina taubatan nasuha. Warzuqna ya Allah wa ahla baitina wa auladana at-taubah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah wa adkhilna wa iyyahum bi fadlik wa rahmatik jannatal firdaus bi ghairi hisab ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allah la quwwata illa billah.